The topic of today's sermon is perception versus perspective. Okay? Remember these two words, perception versus perspective. Everyone in the world has their own perception. Perception means how you see the world, how you experience the world, right? Whatever you notice, whatever you experience, that's what you understand. That's how my world is. At our house, we take off our shoes. That's normal. People take off their shoes at their house. Some houses, they don't take off their shoes. That's normal. They don't take off their shoes in their house. Every life, every person has a different perception of how the world is. But here's the problem. Because of that perception, we fight with people. Because we think our perception is the best perception. You're wrong. My family, they take off their shoes. You don't? Whoa, that's weird. You know, my family does this. Your family doesn't do that. Oh, that's weird. We always want to argue who's right and who's wrong. We always want to talk about, you know, this is the right way, this is the wrong way. And that's where all of the fights come from. All of the fights come from my perception versus your perception. But how do we fix this? We fix this by learning other people's perspectives. When you see the perspective of other people, now you have more information. For example, raise your hand in here if you have never traveled to a foreign country. Raise your hand. Anyone here has never been to a foreign country? Wow, that's the first time I've ever seen nobody raise their hand. That means everyone in here has traveled to a foreign country. Who's been to one country other than the United States? Raise your hand. Who's been to 2 countries? Raise your hand. Who's been to 3 countries? Raise your hand. And see, the more countries you go to, have you noticed that all the countries are different? The way they do things in America, the way they do things in Thailand, the way they do things in Japan, Taiwan, it's all different. Then you go to Europe and every other different country too. They're all different. And when you realize that there's so much difference in the world, you start to have more compassion, more patience, more understanding. This morning, the team at the temple were working together to prepare food for sale, for like fundraiser, right? They were working really, really hard. And one of our ladies said something very funny to me. So she's the kind of lady that likes to, bargain for prices. You know what I mean? Like when you go buy something, you want to bargain for a cheaper price. And in Thai, it's called ta rakha, no? She's always like ta rakha, always bargaining. And then when she saw how much work it is to like make dessert, make Thai food, pack it up, sell it, you know what she said? She says, oh, from now on when I go back to Thailand, I'm never gonna ta rakha again. I'm never gonna ask for a cheaper price because it's such hard work. And what is that if not perspective? She's always been on the side that buys it. But now she gets to be on the side of the people who make it. And now she sees how much work it is. And that gave her perspective, a new perception, right? And that is very important. So as you go through life, make sure that you do not think that your perception is the only perception. Make sure that you leave room for other people's perspectives too. It doesn't mean yours is right, theirs is wrong. It doesn't mean theirs is right, yours is wrong. It just means we have different life experiences. People experience life in a different way. Even in a family where there's a brother and a sister, even the brother and sister don't experience life the same way. It's different. The father and the mother, they don't experience life the same way. So have a little patience, have a little understanding, and that alone will help reduce a lot of the fights and create a lot of love. Right? Does that make sense? Okay. Sadhu. Let me translate for the Thai a little bit, okay? Or else Kunya is not going to understand. สำหรับหัวข้อของวันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องความเห็นคือภาษาอังกฤษเขาใช้2ประโยคเนาะพระอาจารย์ไม่รู้จะแปลเป็นภาษาไทยยังไงเขาใช้คำว่า perspective กับ perception perception เนี่ยก็คือประสบการณ์ของเราว่าเรามองโลกอย่างไรเช่นสมมติว่าเราคุ้นเคยกับการไหว้ผู้ใหญ่เรียกกันพี่เรียกกันน้องแต่เรามาอยู่กับพวกฝรั่งปุ๊บเราเห็นว่าเขาไม่มีเขาไม่ไหว้กัน
ไม่มีใครก้มให้ใครไม่มีใครลงให้ใครไม่มีพี่ไม่มีน้องทุกคนเท่าเทียมกันหมดเราก็รู้สึกแปลกๆเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะนี่มันไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ตรงกับมุมมองของเรามันไม่ตรงกับประสบการณ์ของเราตรงนี้คือจุดที่สำคัญพระพุทธเจ้าถึงเรียกว่านี่คือเรียกว่ายึดติดหรือว่ายึดติดกับอัตตาก็คือนี่คือสิ่งที่ถูกนี่คือเรานี่คือของเราเมื่อเรายึดติดตรงนี้ปุ๊บมันก็จำเป็นเนาะที่เราจะต้องเถียงมันก็จำเป็นว่าเมื่อใครทำผิดเราก็ต้องไปบอกเขาว่าเขาผิดคนทำไม่ถูกใจเราก็ต้องโกรธเพราะว่ามันจำเป็นเพราะว่าเขาผิดไงแต่ว่าที่เปรียบเทียบให้ฟังเมื่อกี้ไงว่าอย่างคนที่เคยเดินทางมาต่างประเทศเมื่อเราได้ออกมาจากประเทศเราปุ๊บเราจะเริ่มเห็นว่าแต่ละประเทศเขาไม่เหมือนกันว่ะอย่างเช่นบางคนมาจากเมืองไทยแล้วพระอาจารย์พาเขาไปเดินในป่าตอนที่เราข้ามถนนเขาไม่กล้าเดินเลยเพราะว่าเขามองรถมันมาเลยเขาก็หยุดแต่พวกเราที่อยู่ซานฟรานทำยังไงเดินเลยเราเดินเลยเพราะเรารู้ว่ากฎหมายคือรถต้องหยุดเราชินกับตรงนี้จนกระทั่งเราไม่กลัวรถแต่คนไทยเขากลัวรถนะเพราะที่เมืองไทยรถไม่หยุดแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะแอรอนพระอาจารย์กลับไปบิณฑบาตที่เมืองไทยไปถึงหัวมุมปุ๊บตั้งท่าแล้วแถมเราเป็นพระด้วยนะบางคนไทยเขานับถือพระด้วยนะจีนไปยืนอยู่ที่หัวมุมพร้อมจะข้ามถนนซุ่มทำไมไม่มีใครหยุดเลยแล้วพระข้างๆเขาก็รอกันเขาก็แบบเราไม่ไปสักทีเพราะเราไม่มีจังหวะพระท่านเห็นจังหวะท่านก็แทรกไปเลยเขาก็ไปเลยแล้วก็งงเอ้าที่นี่เขาทำกันอย่างนี้หรอใช่ขนาดพระเขายังไม่รอเลยเหรอไม่รอตอนเดินผ่านเจอกันเขาก้มลงไหว้นะแต่ตอนอยู่ในรถนะเขาชนเลยนะเขาไม่สนเพราะกฎหมายก็เป็นแบบนี้ก็เลยบอกว่าแต่ละประเทศแต่ละที่ความเห็นมันไม่เหมือนกันประสบการณ์ไม่เหมือนกันกฎเกณฑ์เขาไม่เหมือนกันการที่เรายึดติดความเห็นของเราเป็นใหญ่ทำให้เราตีกับคนทำให้เรามีเรื่องกับคนแต่การที่เราเข้าใจว่าหลายคนมีหลายความเห็นหลายคนมีหลายประสบการณ์มันจะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นเข้าใจความไม่แน่นอนความไม่เที่ยงมากขึ้นและทำให้เราเห็นใจกันมากขึ้นมันมีตัวอย่างในไงเดรมเมื่อกี้มีป้าคนหนึ่งนะเขาก็มาช่วยแพ็คของแพ็คทำขนมเนาะแล้วเขาก็ธรรมดาแล้วเขาก็จะเป็นฝ่ายซื้อซะส่วนใหญ่แต่วันนี้เขาก็ได้มีโอกาสมาช่วยเตรียมอาหารเตรียมขนมแล้วเขาก็เห็นว่าคนทำกันตั้ง20คนเลยนะช่วยกันในวัดแพ็คของกันเกือบเป็นเกือบตายแพ็คกันใหญ่เพราะว่าจะช่วยกันทำฟันเรเซอร์ให้วัดแล้วโยมเขาก็เห็นว่าว่ะมันเหนื่อยนะเนี่ยกว่าจะแพ็คได้กล่องนึงกว่าจะแคะได้อันนึงกว่าจะทำขนมได้อันนึงมันยากเย็นกันมากเลยนะเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าถ้ารู้อย่างนี้นะกลับไปเมืองไทยฉันไม่ต่อราคาเขาแล้วไม่ไปต่อราคาแม่ค้าแล้วเพราะว่าเห็นใจเขาความคิดอันนี้มันมาจากไหนทำไมก่อนหน้านี้เขาไม่มีความคิดอันนี้ทำไมก่อนหน้านี้คือต่อราคาเราอยากได้กำไรเราอยากให้ราคามันถูกแต่ทำไมวันนี้ไม่อยากจะไปต่อราคาเขาแล้วมันมาจากไหนล่ะมันก็มาจากการที่เรารับข้อมูลมามากขึ้นกว่าที่เราเคยมีเราเปิดใจรับข้อมูลเพิ่มเติมมันก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นเมื่อเรามีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะเห็นอกเห็นใจคนอื่นเขาเราจะเข้าใจคนอื่นเขามากขึ้นแล้วทำให้เราเกรงใจแล้วตอนนั้นที่ตัวที่สำคัญในความสามัคคีเนาะวันนี้พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาทุกคนที่มาทำบุญวันนี้และขอให้ทุกคนตั้งใจรับพรเนาะ so please prepare to receive the blessing